Mantap. Dah pulang ke mana lah? Hah? Pandai ni. Ah, Pangkalan Anak Sanak Basuo-basuo Nyali. Nah, Ari Rancak. Ah, tu katiko elok Ari Rancak. Mari lah jago kebersamaan awak. Ah, tolong bantu mambantu yo. Mantan ipar itu siapa namanya? Di luar, bongkar, bongkar, Mak. Ah, Halo. Halo, halo. Pas deh. Mas deh.